Үтө күннән күндү истечилер бит, уанна көрөчүлөр бит, сахана цанана көдүрө хитнер кампания тыгар, тетим сахара жетигар, уанна телевидение тыгар, ыччатылыга берини сагалыбыт, режиссердар Михаил Эверстов, Ольга Степанова, уанна минитача Нюркияна Батуева. Бүгүн балаганын сүрбө 8 күнүгер андойду үрдүнөн туризм күнө белетенер. Онтон бу туризм кайыската сахабы сиргер балысканлык сайда турар сала болор. Онон же бүгүн биги бу туризм тухунан саха сиригер туризм сайдыдын тухунан кепсетиях бит. Ол курдук биги студия бытыгар туризмы сайынарар агентства салаячыта Дмитрий Громов ылдытыр. Дмитрий түйгүнэн. Нерендерге болуктан рахинигинан. Эгерде сөөп онна бу хайын бухат уртаагата муама кере дойдудун керен келбит турист Ирина Гаврилева. Түйгүнэн. Же начуи бемемелус интерегир хөбүлүр теме бүнде бүгүн кепсетери эгини көрсөр биттен улус үөрөбин онотон бу туризм сака херигер бу кенники хылларга пандемия кеннитен лох күстэхтик хайынна ден тех канада ди ичэ жонотто тугар холобра шүйдик же били үтүк түһө түк түһө баран келен көрөн керексен ден онотто бу хотуртаагата уху келиңи форумга барын улакан сетихиленен үчү хунна келен рон Дмитрий эйха тыл берип так хэпке этанергияна тох сахабычын офсайдан туризм ден туун беги как будто билбет курдук бут то этерген үксүн ба арас пустап деген хыртак пана болот тох туризм ден турбаза или уже тох рюкзактах жаннар бо оюр бына юркелилер или рестораны мустагылар жаннар туристи аныглар онна турист бехет болон хантнер келбит бутыптах панамкалах ванык тохтах фотоаппараттах төгөр уктагылар жаннар турист редин кавит онто боло бу ама хэпке кумкат бу балар беги олар бут туристтар бебит сахарт сиргер хыртнак беме туристи наттана бут өлжиттен ултон бебит сахаттылар бар билгендинен бу беги сфера бут туристина туристин любой бо бетин күнэго олор сириттен атын сирге баран өңөлөрү туханан хылжыбыт ки бу хакон бахитнан туган определенден ник болор туристин онун бала то туристтар бу бебит жукурдук сахалар мен курдук кратакта улан төлөк жандар олор бу хоре кыргыттар баран келелер олехин бала сахабы сири ындыр келбек то ки керек сир интерген интерген кирсиндер балар бе түһөндө көрбөт особенно бу дойду олор бе болона сахабы сири хайлар балдырынды түһөндө билбедебит олехин те бу билген кандыга хайыс хата тимома болун усмай болун те хоту көттөбүтөр үе жаңы булунулуга аны бар өлөн өттүгөр болот ындырген интерген ки бехиге картинканан даже картинканы да көрбөй потому что картинкалар даже аяктар бит олехин болана бу тоо бүтөхек саларга тоо сайды бар да жаатака билген интерегене биреме алар бут оглордун болун билген улуханда жонор болун эбелер битир эхелер битир тие бары болот тоо клиповое мышление деген келеер бит олох информация билин олонуп бара деп телефон бутур испытыгар маны көрө алар бут картисканан көрөбүт кайыбыт этина туризм эме кайда кайынан иде холобора болот бу блогердер быт бебит жанар быт соцсеттер бу түргенек сайды болунан уже биле ол аңардас картискалар көрүн онуна барыкмын багарабын деген уже бага такыр бул бага тагыстана уже тох туризм ите түгөр биле жон хырыты элбен бул аны урбан услугаларын килертендер уже тох инфраструктура кайдан кирен барар бете бете бетигер олехин болан тох сака херигер 35 тирликте бар туроператор денедилер ол туроператордар лопсайнан туроператорский кайысканнан сайдачы тирилтелер тогончылтын логой данный кайтака но 35 питере болан тох ртоо онун 6 цифрлык маны цифрларда итеаты болана туроператор который входят в единый федеральный реестр туроператоров деген олада окоунунан барттыгы эле петтилер тоом түбөлтө булар күттүгенегер кимдерге уже барта все предусмотрено олата безопасно тин олену баста була сахай мерин жанар эти объявлениялыын көрөр күтүгер эбехет тох ити ртоо онун 6 цифрлык бар болгона олат бу официальный туроператор денер болор онун баасы өйдөн көрөрүн олат бу жанар өңөлөрүнөн барар кытыгер эха эбехет безопасность өттө онун впечатление өттө тох сүз бирген бар болого дейін тох эринер бит киндер бола хокон бетнелер бу колору барда билген үсүсүн такка раз туристический маршрут хакаерге аңардас ленский столбы мекөнөр болботак үсүс чеке тох бар туристический маршрут бар ол онтуклары билген бу россия менен былырын бу бир сылыхигер болана туроператордук тебилеемит барыого тох бир простой вопроска петтиа дебит канына бехет ыланыктакбыт эген
Үксін бұл әйті соцсетінің өйлі сайттарының өйлі атылылар әттен тұм білген болу. Аңарды Жүкізгай көрді аэропорттан. Оту тағыз әрас бұл Ресия көрттіргер прямой персадқа құқ рейстер балдыр. Білген ол көрттірге тұланыр болу. Через агентский договора. Бе коллаборация мора бар бутер турца болдун те атындай дилер болсо чы болдун. Короче, морага кумакка уга бар бутер болот. Тур фирмалга бар бутте. Ол тур фирмала как раз тур агент денелер. Кинер тохто маршрутом атпатта белемет илдилер. Ал курду билген те атын кораттар. Бурятия болдун, Красноярск болдун, Владивосток болдун, Хабаровск болдун. Ол онна бар тур фирмалар аңардас морана тылабак өсө хахаринемет илдир болдулар. Олеген болана бул рынгаттан кыржыкты тибар истебекке болу хахаригер. Рекордный турпоток пар был на инденте статистика. Беги бары, ол сыпырны көргір, эс, қайдағай, де. Кейді амек күрдік. Тай термет, бастықы бүлі эпиптерттімнен көлебет, туристердің қаттынры келеттен көлебет, товар бейттен атын түкі көрмінек жанр бұйлақты яғни бұд. На самом деле те, беги туроператордар бұд тәлін, өңілерін жоңғы тиімте, өдінімте өгіна, бұрыстой гына оңырын берділер. Бұрыстой гөтті қа бұ тур фирмаларга баттыгатыланар болулар, короттаргатыланар болулар, олен болуанықа. Кайда қақайырыр бар, қойабеден бұл проске әппеттілгейін, әппеттілгейін уже бұдан әрдіқ болулар. Онтан сеттірін. Ти болан әмек, государственттен тоқты біле, өңгене қатшыны дәвет, просто теге кейінгі тоқ, или тұтанар бекілләндірілер. Обсайын туризм болай интригіне еден тоқ, отучыка арас бұл урбан қайысқатын қылбур. Тойтерин турист бастатан туран кандыра барабын ден бухартын көгін төбетөт жолғыр оған барын. О, онны тиер өпінде тағаны болады кене без попроху иддир қаған бар. Как туда попасть, тем вопрос осе тоқ второстепенный болар. Қанды қонауын дейр? Туға ғайбын дейр, потому что кеге күнгі үсті минимум ағыр. Туғы көрәбін, туғы ғынабын, оны туғыл жекалабын кеге. Бұл бес вопростар, бұл барта қаспейді тұс-тұс па тоқ урбан қайысқалары олып. Қолыбыра қоннұры тоқтар бетек тұр базарда ғалан гостиницаларға тие. Ас әтті болы неме білерген күрдік арас бұл тоқ сайлай отрасыл болы. Туғы көрі бүттен неме тете вопрос әлбәк, антон туғына бүттен неме тибарты урбаннар тоқ әңгілері болыр. Антон кеғи бет, жа хақа әрін кеғейте туғы. Қолыбыра ән қатарлығаны, бейді дұрғаламыр қатарлығаны дейін айта өтті. Мен қатарлығаны. Үйәбілі кеғейте туғы. Сонда сувенир, білеген отты ара сувенир бар оңғырыр болылар, берілок тұңғырылар, бүлі көмағаттан дағаны, көмаған дағаны мәнді көңірін, біліқтек көхі. Әлден көрінер, бұл сақа хенің кәйте, елі бұл сұнтар кәйте болын, қаналас кәйте болын, бәе бүлі кәйте болын, бәе де опросқа тұққыдан көрбі көлірір біті қазбайдысы. Когда қаз бидден нәрелік бітіге, бәе Мандарус, Светлана Ивановна Петрова, Августин Николаевна Филиппова бар болғанда бейхі бұлар бұл, сақылы тыңнақ біле, оңғықтары біле, қыз бейді дәрімінегі оңғыр жанры бәк болғыр. Таңас болғын, темир ұстары болғын, ювелиттар болғынлар, масы ұстары, бұл асет төгәріме, тоқ, қайысқалар бұтындар көл бақтыр. Етелер білен тоқыдан бұл қыз бейді ұлыс бұт кейтерден, тойденден әпеттен. Уже тоқтар қамсығылар барын әрелер. Қалуыр әте, ұнтарғы болады татыйына ден тоғы жебай тұрғылай сейтпад, білу бірі қабартығыр әтіліндар. Ол олдар болады көкөрөші, татыйына болу көтегір, бұл кейлерінек тұрар болақтар әктим атыланын тақар, ол ұнтар кейті болу ден, нені Прокопиевна ғалайшы бұғытын барлығыр бәдіндей дұлақтарын әден осталғай бұта. Ұнтар туға болуын сөйіпте? Құнның қаға. Құлан көрдік бұта әтінік қаз бірді ұлысыптар маңып тұс-тұспа кейлерді әпі күрдікті бұл кәбәе ғабатто, там өліқме, әлі сиіне, әлі бұл ғынықта құртып, я чүрапчы ұбағата деп көрдік. Ені көрдік қаз бірді ұлысыптарға кейлерді балылар бет. Оны олы бігі кен әйгеғат білін тағарым тұққы көрдіктілерімет ұжы. Ұлыс ұратыта кен тұттуыда болар болған. Қаз бидді сір тоғыры ұратылардақ, тоғыры тоқтақ интерегенейді қолынды қатын болады, бұл кәхейінің өбігеме бұл туризм болар. Қалғыры бейбе, как бұл тауы бейбе дәуат өбіттен болақ тұтын. Урбаниттарға онына үйләне қамнағы кендерге ме аға? Аға ата-ата ғоқ. Аға оңырын керем барда ғана, жа ұнырға чөйдік. Андай тұттан бартан ұлы чөтік оңыра бұд. Оның бейе сақалар күрдік тоқ кейін тұттан бәйін. Оны туризм қайысқа тігер әйтіндік бәйті тұн. Оңырын тағарар болдыға де. Бұдты оныттан әйтіне өймегі түрліқ күйіғы тұтталдар болдыға де туризм. Өттіттен оңына біле кейіні дағын ұста келәтшілер әлбәқтер бұд. Ара сомықтыры үйетті қолуға тұру-тұру. Хақа әрін туристарын ағар біле таз дойду. Эти варта тофтартан хагланар. Ну чылайты ка визуальный образ. Көрбіттен те, любо рисовате бо өйдөвілі жо бейхі күні алуқ бұтыр келдерді де. Керені көрбіттен. Джон керега тардығар. Бұл керені қолабыра боланы именно бұл харцкаларын или видеоларын білей жонар бағаралар. Қолабыра те, даже хахалар бұл Дубай дейтақ бетін сұрады туғы өйден көрбіттен. Бұрш қалифа.
Бош Халифа, эти Лухан Близдани, Ларм Парус Курдуга, или Мальдивы, где-то пене, это костры. Морту талагану малу джейлер бута. Рай курдук сир костер. Рай курдук сир костер. Ол ону курдук бу сақа херин блогеддары, оны кейнен оруатчылара, бейтіне бу сақа херин андайдуға бу билдері оралар. Бәбет бу олық доктор с нами или без просто егет тех петне. Бу уле иник постоянно варатор. Лихим байл бейге ехте блогеддар, гэте биргер лэмит тох бу тур оператордар бутын тек керкостюля хеддар гэлджен. Эльбақ кейбелінден уже хаяты. Бір пути проект пыт кем? Даша Романова. Кеме ел? Панда саха. Сахалар, эдден Каринара бастан панда саха. Бұл тоқ роликтарын пәрін барын сахалар байшы. Ухана бит күнне олық фыппатта дейін көрбіп бетті. Онтан-онтан білген 10 миллиардтан таққа тоқ тақ просмотр дақтыр кенелер. Ол ата тоқ айтшылбек просмотр анды түдіне. Тоқ айтын, омнағар бейі күнне олық пыт. Бұл мұскелерін қайыр бұд, бұл тағаджа қылманлар бұд маңын қайырлығын. Атын кеге көрігітінен ала. Атын кеге көрігітінен, аңардыс оны бар обалары маңын қайырлар бұд. Олхен болады, блогердар бұд, бейхе болан күжікті туризмға бастағы орол кендерін орып, потому что туризм бастан тұран бұд оқ, визуальный образ. Кеге көрін ұлынар дейді. Кеге көрін ұлынар. Популяризация Әкергенін бұланы панда саха дегеніңілер, на самом деле тоқ режиссер и сценарист барты тоқ Даша Хайыр, Слава главный герой, ол оттарай геройдар, оны үст оттарай, как обычно. Даша Романоваға мақтал айғарды ерқаде. Әте тоққа бұл тоққа баран кәлелер Усмайлы хуғар. Усмайлы хуғар сақалар білбәкке долар, бәмді тұс бәм білбәкке олар әртем тоқ. Постоянно он там так кайл охотской морога тур дахтаривит. Ол он эти слова лах даша барен калилдер еще бы такой хуллар уже он то ол видео на котором барен Усмая лах дохтар бедер бия кучек туризм бари та бия мне он не денчат то найти виттен он то Усмая тур денти официальный тур оператор кинерилля хелливуд кине айхильки хел августу гадер уже от этого варта тыла нам кал потому что панда сахак на как бы бля аудитория парел а мне риерилдер как вам попасть к бия калевите я капи хилал тен уже ну кайтлар блин блогердер саха саханы эти не гнан Атылан саха-саханы енік күнан білейді дұхуттатын хөп. Күйе көйгон нағатар денде. Онты дейтті бітті бігі туризм ден болады ғана саха кейтәте муараға баран жасыламның сытарын ханы түхәр. Онтан же бұл білігін хақа хергер бәйбіт ұстам мұтты, харам мұтты, бәй кірді бітгір социалисті менен көрім мүт. Бұл бұрыстой кейі қолыбыра үтчет доғырын-доғырыттан көрсен білсен, алтыған қолыбыра түй күжіманы бәрі бітті дейін. Кейге яға кердіремет олы қатындық болды адек. Осколы өріне әчет, осколы өріне әчетер үтчет-үтчет қайларын көрбәкке білбәкке жарайыппенден хана кейді. Мома қайларға жұрттын көпсеққа? Кейді, бұлырын атырджа қайығар Кавказға жын. Онынан тұта алта олын неттен социалның системінен көрін бұл мома құрдық керайылғала қыр барын көрін білер әтемеме. Олынны ме әте блогердар социалның системіне олырыр. Әме бір өлән әқтарым өңілері дейбін оны. Оны бұлырген оны қол Кавказ қайытын үрдігер қыдзан баға ханам, бұйыл кәлін бәйбір сағытчу. Бір өтінен емеді сағытчу, емеді ағаны болықтаған күрдік кемігер. Бұ мома меха арылы бұтыттан бұғылға бәйбір хамы олыққан бәліғаң ұғынным дейін алыр омын. Мома тұғынан барын әрдеп біттерін күрдік білі атын планета мома. Аға әдігер болбат. Бастыдан тұрын часовой пойыға атына бітсіп. Мен оны білбәдетін білбәйім. Екі час әрделән ер олықтақ, оның олық олық атынны күстар, қая, білген дағаны қарақпын, хем тәқпін қаялар күстелілер дейінді. Қартысқаларын көрібіт, оғыз қырғығы көрі күстелі әкте. Кейі тұлынан, бір тұлынан мұндық әтен кәбіспет, жікте күстәқ, алыптақ, Момаға сүрек қалыла дейін бұл ғұрыппанан бір ғаджып тоғылар боламыт келбеппет. Ота айын сүрікті ағығар қайдаға біде, қайдаға айыннан жетті? Айына сүрікті бәйті тұспа аттракцион. Бекеге біле тіргілі асфальт оғылары мен құлбыра әлдінеңер чүріпчістінер атылық кейі бір бұдым. Аны бұлдар ұсынер аға дере, мүкөңі дере қайсынан тейбеппет. Яққа. Онтан өсінерәттен вақытовқаға әтінем қартысқа табар болықтақ. Мен өйәбәр құтығанды баттаппадақ транспорым. Олар дұбыт, она ина дұбыт. Инан хен хұппар бұдыттан ита бұд. Хол бар дәйді. Хол хоқ. Күнчік хол хоқ. Хайыз қара. Хайыз қара бар. Бұт кенен бара бұд дән.
Он кайла кайрахтерин, мен сарамат астары, балтараху кокуртукай наапыт. Балтараху кокуртукай. Ту аяна хула бейте туспа аттракцион, туспа романтика. Ото сылайын... Туда на месте, где халайбы курдыган наган, он тогда аспытын кенттен найча иди деген. Ахсыллағын келей сулкайын ныгын пепелен тұрар кемегер халайяғат гэнэм бэрэн. Ол халағын бэртын бұ маннык энегар арылар қарттына бэртын толуер. Ото бұ момалар бейлэрі терьеннер бұ күлейдеттілер, хыртын нардылар дей? Ете дұхынан бұлағына тоқте. Эме сүрақ бағатынан оны бұ моманын ха күске таптыр. Оны бұ сақайдегер ұтчакка туризм хайдарын туғығар истерақтереттен ұлджар. Икі кіз Арксалана Куприянова, оны Сахая Максимова. Сахая Максимова бәйті ұлақан чыстай националлай бенген хелегеттен тәрітті. Текі жөгілі кіргіттар, тәрібіттер. Страховка, транспорт, өттінен оқ барта әме кирер, сынатығар. Бартығар әппеттер дейін кәлілім, оны сығынатын. Наха чепчики гей джереби ките. Епит наха мутнан билен чичилага көрен келен бара мен билген Арксалана лах сахаяға никтивин. Мен өсет баға төлемеде. Тенеге көрер, оны тенеге рынығын жарту оғар. Ото те Дмитрий етті де қолбара турист кеге бұ бес доқы ордық болғымдатын ұрар де ағылыққа. Ете жағығар қолбара ән бәң тұс. Ханаң онына итті ұрақ айыңы тұрынарғатын мал сал тұттар тәрел. Тәрәхін әттөтінен ити без бопроха барытын, әрдеттен бұтуру бұройнур бұтығар ұжы әппіт тәрәхіп барытын алуғы. Тәрәхін әттөтінен алуғы чөйдерден қайға аудым. Тоқ етер мен тоқтағаны әбей бопроха оғы бұл үппіт іспехектерінен барытын талант. Онына хамай жүгейден тоқ проехін келер, айының түлі бірі келер. Онтан бәйең тұттар малың, оны бұ қайыға хыджарға бәйғар үшігей табығастағы боларын күрдіктерінен оты білден тұрар қармаңыздан қайдағыттан. Қайдыстыбадан қайдағыталарғыздан болады. Отын мома қайылара, онына бұ табағыттар жекер кеттіргер бәрі хыджарды бекке. Тек өндірі бұ... Чумо чум олоқтоқтора күннәге түбүктере олар келнерге бурстуй курдук онтон эн караккана неме олоқатын боллаган бат эче булар тох момага барар би программа өтүгөр бастан хогате стада тарыер пун хогате менен баран момага битим курдук багана барта толар эбит тендер хол бутугар бехис соловьевтар бехис стадалара момар динен сыспат болохпуна Икки сулахан стадалах. Түгінші әйтті үстіпі табалах стада бігі түндір хол бұтығар тұқтан тұрарын хоппар бұт кәпсетен істен. Обсайын мен не, бігі қолабыра сағыджы көтен түстақ бітті ол стадаға. Олар өрді әркәт әспет аймақтарын көрсір күрдік. Әлік кәйдік, ағастық. Ол жетімсақтық. Тоқ постолтардан. Чайдетен көрсөптергер билген даганы сүрөк бараласты каныбын, онна түгеннен туханан багар алгас истенке бихеллери болу дегенде истенке биз тахтырына Соловьевтер садыларга улахан макталбын тердебин. Олус үчүгө эдип көрүштүлөрдү. Төрү түгестерин, культураларын баратан кайдак барынан карыстан тутан бу билиңи хүтбе бери сүйага билиңи хайды бара турар кемгер кимдер олуктурун кулаатын улханны куларып бакка кайдак барынын тутан алалырдан кейі ғар, онда мақтайыр. Білген мені көз ғыджар стадынан табат ұтан итен көз ғыджар ұлықтық жүнік стадағы түбеген ұлжыттана асып бұттан мені мем омыға істеңдік мақтанауын білген даған. Алуға история күрдіг әте меға. Табанын тұннақты біз апарқағары көрбіт кейі болағым де. Оны мана түнчі әтті үз таба үйлен кәліп деген. Оны оғыларын ежек жалдар, де? Хамай кіра ваня, 5 састақ, 12 састақ ғылаша ден. Бұл оғыларын бараларын еджі. Хайынғы кемге барын, онына оғылару гараме, тіннік білі әтергерлі елерін өтін күтірденге олықтырын құлатын, оны культураларын, еңерелерін. Еді әжелер де. Ол Глаша дейтінде. Глашаны білген беге қылғыз тоқтығыл кәнеттен көрі өқпіт, оң хастақ күсті. Жекінді көрі өтшілер біз, істі әтшілер біз бейін кітір тәңге берге болуң. Итылар күтін әме берек қытын сөп әргерің білген қылғыз ұғы үйіп қабарығы.
күдү истечилер бит, онна көрөчүлөр бит, биги сахабыт сиригер туризм сайдытын туунан кепсетелер робот, онна билигин бу биги студия битигер момага хаджыбыт Ирина кепсиолордо, онны теңе туризм сайындар агентства салаячта Дмитрий Громов бар. Ага, онна биякка кыттыгар бу сахабыт сиригер чучуна тур оператора Вячеслав Антонов. Тараба. Ага, все. Вячеслав, кого дорогие ляхпит. Он там блигин была на бу реклама и не на эре биге бу Громовтар Джейкер геттер дейти битте. Соловьевтар. Соловьев. Соловьевтар Джейкер геттергер бу сахалы тыннах, көхе хыджар табахаттар Джейкер геттергер. Уан састақ глашаны блигин кылгыз теттік видеоға көрюққа. Деп, бігім көрдік оғыларын жәйтжен. Тынна қолы бұрынан бұл еңерер культураларын еңерелер деп кем. Оны мәнна бағар қоғанды кейлері болу, еті балаққаны тұлық сұр. Оны болыр. Оң састағы ғашы кіз үсі ағыттан табаны менебіндер. Оң білген түхінші әтті үсті балақ стаданы ағатын күтті тәнге. Бұл үрін ағыл бұттара, бұл видео кәпсенініне. Ла тақпына табағы табетір ветеринар болуқпын бағарауын дейр. Стадын есіраттен таптыр. Оны олық сақылы еңарар еді, де? Оқ сақылы еңарарлар. Қоты дүйді құхын күйі, бағаған аты барда толы тұрарғар бағарауын есіраттен. Оны тұн еті нағатын кітір олық тәпістенге әдер болла, де? Тәпістенге бар, тәпістенге әншілілер. Отын телевидене бар, радио, телевидене, интернет қайда? Интернет болар тұқ тәқпіне. Спутник тақтар әбітеті алыстадылар. Нұғдан барын, үтін білден тұрған дұрған. Досын хибәс өттіте мүлтіқ. Өбір олған жыстай, әті барын әбін кеден көріспетім, оның көнір өбін әбін националийін хелегер. Бәйтігер әме бұл хибәс үн интернет өттіте мүлтіқ. Сөп, бұл моманы интерхеге әбіттер, бі хистәйтшілер бі, тұн қас қонық көхеден келдіңді. Қонық бұд, бұланымдынан он қонықка бір бұд бұд программа ғалды. Он тұқа бұд те аяңға арас болар дейтімде. Ол бұдетінен он екке қонан келіп бұд, он екке балақ. Олақ бір ғылай олақ оларан келіп бұд. Он екке келді дақ. Оны білі қаяға, қаяны да бай дақына бәң атын әме тұспы үктілге де. Сені мен білі нәтергерлі толон сұхыға ұлап Ол кәнеттен де тағыз қаяға хақайырегер. Осынан хақайырын қайыда олық атын энергетикалақ, онына аты сақа болыр бұдта бұйытынан болу, сүргеға бұдан жүгәсе біттен кәлім, кейіне арияр, оны кейі тұқыт бағайды кейілдейді олар, кейі олығы сүрағанан көрір болар әбді. Оны олар таққан ехен кейі бәйтін кітары білсер әбді опсайынан. Кей қарағанда ла кенгейір, көксе кенгейір, тыйнау ғуыр. Ол түгенегер ғылайыған, әлайыған әстіғін күйірағын байығар. Тоғы бұл мәні ғылайыз дебер ұппаққабын. Мәні кәрі қамыр тақпыны. Мен чәйінен нікте ғана ұптым байығар. Күйірі де бар әте, үргені де бар әте, әрі барытын. Бәйбін кітері білістім ден олар ұбын. Бәйбін хаңаттан әріддім, хаңат түттен әріддім ден. Ол әтетінен білден тұрар қаяға әджі ұлыс ұлыған ұлталақ. Олық қадары наға жүйді кеттінде долгу ең құрдықте. Отаулеген бұл атоқ сықайырын туристическай бренда Якутия твоя сила духа дед. Сила духа каждого человека, каждого гостя, который к нам приезжает, или каждого туриста, который сықайырыр бар. Бәйігін көйдан де. Хетті километрді үйхеді байын. Бәйігір ұлыған көйімден алыр олын. Тәнекетін дағаны қайырын қайылыра арылына тұралылыра олылар. Оны қая бейдің ұрарден әме әйтей бәрді. Тәрі бейеққа істәтші біт, көрөтші біт күттігер, кенне ағасы фейдге тағары біт. Алло, істә біт. Алло. Дұраба, дұраба. Аға, тұқ үйтарынам. Мен туристическе, бәрім сақа туризм компания бақпын. Оны бұл туристический докторатта әбәсті әкәрді. Мен туын компания туын занимайсың әр. Аренда туристическасына жүрінен деп күдім. Ақырыға ауатақ бұл қорыққа. Баняңда. Сөп, туристический аренда. Аха. Аренданы кәді аренда лыбыт кейді. Оны бұл атын туроператордар кәдір осын бейхадауылығы тақты еден.
Сеп, он же был сэринген, хэп, нэрэтэбит, хэп, онтон Дмитрийга, бу ухукилинге форум бола наста дейпит, бу хатуртағата, онтон үрюлэг, бу джабу ситихилэг олрабут дейтэн. Оно үші бәді көрөштір бітейі сәрсілбірі кепсияққа. Каджик тоқтар гэте, сону наргүйкар бүкіп болу ата, алта регион боламыт, бу Дальний Восток алта региона боламыт, или бат дастывы соглашения. Сахарина түттен болана заместитель председателя Никипер Михаил Викторович Барымбат таспыта. Инне воллана тох села Гругадин бу о туризму Сахарегер онда тун Дальний Востока хайнар идин. Он там бастака этапы полайте туган болар. Бам юбилерге сеттерен бу Тимир Солынан бе сахабыджану выходной гаре бу алданга нерунгарига баран хэнянан калин хэп онна туғы баран каралары кайдак каналларын біле күрдіріп тох федеральный эксперттар гытта бир солга барымыт аямыт үйрөтөн келефутуна сахаэрне тур оператордарын гытта. Онтон бастакы тохпут кайыска бол ого өттө болор. Тоойтерген бияка билген 5-8 класс оголору акаэргерсе бул сахыз культуратын историятын учебниги бар болуп как раз 5-8 класс оголоруга осколор эмне бул бакка жыйнакты барын кинде бул бийги культура бутун история бутун болбут дерегер кол бертет талыт албатта аттабытыгар болун эле бул салсыга мага болун ханаласка этинник барын билсең көрөлөрдө бул ого хаяскатын кайнырыктакпыт анын как раз бул слава чучуна травел этинен үчөдүк күскөлөлөр бул жыл эки үйрак жылын эки саңарыр бул январдан майга дери тыйынчалуу сезону кор деген экскурсиялар бар анын кимде билбейт башташтыонто сеттерин бала экиз хаяскабыт аксыз онуз класс оголор бут бул бехи төрөпүттер сразу итен кирип барат канды кийдега барган дейт ону бехи төрөпүттер оголор бутор тур фирмалар эмнеге көрдүрүктеакпит бул хлеб кайда оңолорун үйт кайда кутулларын чок кайда костонорун көмүс кайда оңолорун олен булат бул ити Тимир Солынан билген тоготтун каякпыт южный направлениятын согорун улустар бутер профориентационный оголор бутер турдарыңар токпут онтон булана бул каникулга министерство образования быйыл ката молодежьтар сахаэрегер ого каникулун бартын бийкем каялар эми билим бут тур фирмалар бут онун билимин алар оголор бутун көндөрүүгө профориентационный курдук болор профориентационный курдук болор ага чөп Вячеславка билген кийдеистеч Ва, истечи. Бите эриерин. Оту тики он бир алтуан алта, оту тики нул бул алтуан алта. Вячеслав, де оголор хыртындар бүкетти. Намнутан бастан, де кайдах тухтан хагала бүкетти. Бу ити оголор хыртындар бүтін тухынан кепси яққа. Атан, ики тахинчу ванюш лаққа бу турфирма эге тигер үлелек мағарам деда амде. Онды күлелан көр бүкке дейм мен турфирмаға лі кердім. Кинер булгана ханга халы бүтерилде де бизнесин көп атар көп иштактар чек үлөгө келдим булды. Вот токпут тохок пока оннатан токуйда деген бен токуйда деген булды. Да олар кендерин бор булан көрөк кабар биттен токуйда тагам да. Бу деребин оглору оройон тартан улустартан чугас пригараттартан куракка килдирен аңнатан алтылабы кеме колорго ажымын токуйдум ба. Ого, я путан, бидя рах пранка бы пит калаханан ортодойду. Бата ортодойду жем болачи жиди ягами. Бейс от ого лю пут. Это бастай гластан он бирискер лу. Бидя ранка пит. Каникул пол дадам я. О, бидя ранка. Эсэ бидя я. Ол тухари бидя. Он там улан тату куйдан кырдам. Тара оғлору бәбет баран автобухына нағалан кәлләк пітіне, тонны тәптүрет жәмбердәк пітіне, күні бұға көйе қуараты кәриян барам. Тонук хартыбыт, антан чатыр фирма бут ухунук тулуй батага. Олары бутыр фирмалары та хабуллый болла. Та табам лелан көрөк пуна да биттен болла. Оннатан оор идамды. Олаганы биле оо ден ария хаддара хана бар. Уу мабустук паян күндүгө да. Оннугун баара кая хетте күндө агылып бит. Бартын интернеттен качай дарлым устав оннук оннук нолобайга жан бердим ана чаасы тахаразтын терилтелек болуш тагамда оннаттан кайда кулла бүтүн курдугу олорунан рекламалан
ого бәті көлерді, бастаңлық білінге тәғыр өл бағады. Білі әміске ба, сұрақ ба, өнеге ғо. Нам орнай, мәңге қаңалас, көрат бұ тулағы, тулағылар хамын бастығылерді. Оқ тулағылар ұғы бұғалелді. Тәне делігі раз үсті, төтті, класы кін кәләтші. Түрдәнді бейін еғу зарас мәнді кәлін көраты кәрем баралды. Қолғыр хасырда бәбіт баран дереминеттен лабыт автобухынан. Олағына кебуді дәтті, олағы бұрыстойды. Тоқтығына кебуді дәу ғады. Любой автобухынан барды бұт ұлды бұт. Автобухынан баран ұлды бұт, оныттан көракқа музей кәрелілер, программалар нұғырам беріп бі. Музейге хаджалар, пейнбол ойнулар, боулинге хаджалар. Әбеттілілер, ресторанға беттілілер. Көрілілер, істелілер, аңнюлар дейінде бар күтінгі. Онында ұлғаны кейәт ол, құлығыр ұсайд батыласы бақы кейін жамбағандар, төп-төрет өнген жән жейлерге жән беріп. Толыр программа, е? Толыр программа. Үшталғы туқты әрақаны ол, құлығыр кене транспорт дөкірді әбәт, туқты көрді әбәт. Туғанда білген әме оның любой программа, это колор тематическая, профориентационная, юрактернен харджаге, он это колор бит интернеба программа орхадюпит религиозная, вот якутиден, она улгана мечеть кахарднар бапыт, православная церковь кахарднар бапыт. Арастарынде, итагалар арастарынде. Арча дедигар арднар бапыт. Билейндерен көрін. Оны буддийский храм арднар бапыт. Ол бұғы ғарабетті ағаттан қолығыр. Та білсен, көрсен қолығыр бағатын нұроттар. Оныттан қайысқаларын ұчыталылар, түріпеттер, оғылыр бейлерімей талықтырын өп болады. Мандық программа бар, не программа бар дейді? Кендер мандық жек бұдым бағара бұты кенден көрдігі тәлілер. Отчау бұл өтті бігі құлы профориентация дейді. Профориентация қайдақын жектерін баралылардың профиль, бұл класқа профилдақ болыларды. Бұл техническай, гуманитарна, елі туғыра. Елі құрақтыр гуманитар оқ болықтан шап профилдері. Отчау бұл олар бағаларынан. Құлырыс бігікке құриялар. Софьор, агентин, он так живет, как олар, любит фойлер, он так тык-тык-тык. Потом Караман, там примерно какие программы орар. Олар хасырда, там какие ангелы, примерно алта, бейс, туғы қайырлар. Идене. Идене, кәриелілер. Олар хасырда бардылар, ол үрішіно үшеліше қағырттылар, үйдіңе қарағы бұл навигация қаддақ боларын, капитан білетін көрділер. Орды қасқа асы олар үйделдері қолы бірі? Профориентасы... Хәттістен? Хәттістен үйе. Профориентасы онтан қарағын бір істі бәді. Онтан бұллығына развлекательные программалар көп, ол қолыр ол оңюлақ, музейдақ, онда любой. Басты қаластың ағылан ұзу әйтелді. Оны де қарцықаларға көрді бітті ұлыған жандар көхінділер, оны тұн үліні жұстыра болу, сиынаға болу, оны сплав көхінді дейті, сплав жағығарыме. Бұ ғатұртағы бұғас, арас оғыларыме бұл түгендері бағалар еті, оны тұн итіне страховка жағы, еген қайдағы қол бір бұ турист келер, қатшы төлір, бұл мен сплавқа барабын, үш күнін әқтер, оны қол бір етеді. Енді қақырасты кеті бұғылан әді кетеме үрек қайты. Кетеме ұға болы бұл қақырас официальный туроператордар бұл жоңғы ұслуғыңыздан келдір біттірі, онды де тұңнысты бұл жоңыр қақырасты кеті оқтар еті. Не организованный туристер еті. Официальный туроператорды олеген білмаған әтер бір, объявленияларғыды бағалысы өйтен көрін үрттуы, оны алты сыпырлақ маңық нөмірді ақ болар қазды кебілі, мұсыны нөмірін құрдық. Бұл Слава генеме бұрта бұл официальны туроператорскай дейтіліне қайыр, хакуан бұғытнан кеннерете сұхал болар, тоқ болар бұрта жы страховкалара, оны алгоритм действиям бартожа киндерге бағарлан тұр. Аны те тыйлар бұт әмей қолыбыра растыр де. Тебілі хоға тоқтуы тыйға қолыбыры. А, істәйтші біт кәтіхен лорары біт. Тіне тарықыра. Алло. Алло. А, дыраба, лоқтағына. Оғындан лорары біт. Істәбет дыраба. Өте өкіннен. Бұл амешті қойтан құпын, мәті болдана. Оғылығы қиренен туғынан үрттеуіттейді, везде қуатту, тоқту, онына болдана. Әсім, біде, бұл туристағын ұттын, дойдыну, бесі, көші,
Махтанабыт күндісті әчіветігер білеген қылғас тоқтобылға барық бұдан кепсеті әқпетсе, панын ұқтан әрі-әрін үсті дағаны береме бар, білеген қылғас ұғойық. Күндісті әчілер біт, көрі әчілер біт, үтчаталыға бері бітін салғы бұд, туризм темәдер кепсеті ұлар ұд, бігеға білеген ай істі әчівет әрі-е сұрытта, сұн тарттан, оны тұн бұ Тугунан бар бүкеді дейді, оны тұн бұ юны исследователі өсенін туризм ұнтарға ден. Әпетім күрдік әймекен өсіне әрәдеттен тоққа олар вақтовқа дейді. Вақтовқа. Ада вақтовқа. Бізде ход бол бадақ вақтовқа. Да. Саға әрінік арас тоқтыры қайысқаларға, тоқ арас техниканы тұған алар бұ тур оператордар бұд. Эти хлопра алтакал халях везде ход тар трекаллар доволнар блин был бурлат тен техникалар алтан барулан кадлер снега ход тарнан да раз эти соколлар на ней уже то кто тут турдга то ганар боллар то это рынка джекты был керекостью лях хедрит пиха то какие мне тебе сергер баллар улим была на то и не карас техника на тур оператор амбаст кнан сахарировал он то ничего ростой джунор болман на олхтор кюня олхтор то ганар боллар хлопра эти Урко уанчахлага та була сакаһерегер бе турбазлар бир тасарайда үтәнтиләрде. Орынрылы истеник атыдан белгән җа хаңа тупсагай доктор бу бу сакаһерен архитекторларның дизайнерларын гыта билгеләһендер уже җа гыллар бир орынгыл туяр булдылар, тух местный матрастар бар булдылар, уже дизайн үтәген атым булды. Бутан кыҗы киня курдык доктор турбазларын гел бәнерләр. Ул һәм була тох Ана бұл афреймнар де барын қауыстырымы бастан ұлтан туризмы хиббеттірам. Көнірі жонлар уже итіндік және бейме бағыр өрпеттен қайып тұрыл. Туризм болан білек бұл атын жон олығын бұры болан көрек қойып, тұтан қабын көрек қойып ден қайысқы болар. Бұл сайды солын кенен туризмнің өкелдерек қойып, бейу күнде ақылық бұтығар. Сөйіп, оны те сұнтарға тұн юны исследователі деді, оны тұн, итіндік юны исследователі деді, тұн Республика Тарас Улустыргар, энтузиаст жоннор бейлер, олар, олаттары, улатынар олаттары, хоспутынан, хыртнаралдар айды. Оно, кәжі бұд туризмға, сақайырын туризмғар, олық сүріқтіріттен үлілі хілдер, әнірік берінелек жоннор, мүчілай тақы энтузиастыр үлілер, лейін бастын тұрын, табарыстар бұд, коллегалар бұд, Бүгінгі күнбітінен итидігі стегінеке қарделейбін, әйегі бар болын сақа сергер бол впечатленелер балдар, тез қаянылай қырқсаны бар болыныр бұл, иғыры барын кәлін бұл қайдық доғы екіп сегін істер. Бұл славалақ болын түхілі ағал бұғы бұл бәдін опыттан тағырмен олық бір бид, әл аскола бөрінәлін биддер оны көлдіктім күлін, түхілі ағал бұғы ғы олағын тұқыры өйді үйлер санылар келебеті олар. Тоқтары коллегалар бұд әе білін өчілі әтіға вы потрясайшы. Оны тұн жүп әті әте ираттың де бәйін бәйін қатар білсен келімден. Кеге айылғаны қатар айылға күйе болар болды. Ади оны күндік бәйін бұ ескіпкін ұғығындарыңын, сақалы сейрінен де чугас болар болды. Ади. Сөйіп отын Вячеслав білген бұ сайымыт бүтті. Күхін келі, ғодыр көмінен өтекі дамнақ күрі күхімміт келі аға, білген туризм бұл жағағар әхи аға, той үлелерге айырғы тұтарға жа ұсловы, оныттың білген жон ордық түгін тірейіп кері. Оны тұттас дойдыттан келер туристер тұстарынан кілгастыға дейіп қа? Атын, туризм мүттен тұн, бігі қа, ақыбы түрен ұрық кере бұ, кейі көрірі, іштері, әлбәқ. Бияқаттан кәлі дөйділерттен отобу омық хереттен ұлғандық пақа, отобу санкция кәмелер пақа ұлғандық кәбі қаға жылар. Но бұ Қытай өттіттен кәнікі береме, Қытай, чө жоппонлар ғайықта кәлім ба бұттыра. Кәлер бұлына ғайыр әлдер дек қағып. Тән бұғыл меға қас сүйісті Қытай
туриге келем барда. Түй. Вот, там бул агылган турист, студент. Аларда сен туур. СУФУ студенттер. Вот. Ата СУФУга биле маннек обменам келен жүрөнөн барандылар. Онда тиде биле дипломдорун латария, анда хакаерин көрүп канада биттендер. Ордук тугу керек силер хонургулдар бидейди. Оттон визитная карточка деп курдук. Хакаерин хам көрөр эттен бастатан туран Ленский столбы дизеллер. Оны курат ген историятын. Хамы киһи бу атын регион буллун, Кытай буллун, жоннор келем бараннар туктан сагылдыр. Бу хака хериге келем бамы беге атын дойдуга хаҗар кутуп бутыл. Россия хегер, кана Россия субъегин хегер бу бакка атын дойдуга хаҗар кутуп. Тогоден жон барта битлын саңа бәләрен тылдардан саңраллар дил. Де бу онны жоннор хакалы кепсталарлар, манна хакалы кепсталар беге бу Иркутск облысында бір айтаға дұғы жаму қолуыр, ондығы істебаққа мартын үтчалығы кәпісті әжелілер дейін қолуыр, әйеқа болар бары бәйлерін тұлдарынан кәпісті әжелілер, ондығы ұныр күйер үлі аға бет, бұл ұсқолағаты кәрі біз әтіліне айды оғынден ұйталар. Сонтан бұл тұру тұндығы әтәе білген банды фомат Итнер гид боларын бүгүтнан бир историяны ди, дойдубу тагабыздын историятын, культуратын эннең өттөн билсер болгон. Бат толин оло эними бен оло окурдук билектах болганды. Батта. Олеген болайт туризм эле хеттер болана, ну человектка проводники смыслов тендер. Из игер мисилларын үлләтер олеген болан би жоңуту кеп сыктыяк бити. Аны сахалар бәбе битен кетер кеп тете хеммит кылбыра бир тылы кеп сыктыяк бит. Кылбыра ди мен бем тус бем ди абага абага амага харама хаятыга ди бир амбастан ди бир бул кыстыгынан сторы кеп сыктыр. Икистан ди бир таптала билене ол кыс битер. Үстән билеутер аны мистика удаган деп дин болулар. Түрдүстән кеп бир барта туура Бүгі қас бейдің білі ердер бітер, кәрі ердер бітер, бүгі бейді кеп сияқтақ бітер. Иті интен қағыланар, бүгі сақабыт серін туған жан туға ханығылары. Олеген боланы бұл білін гейд экскурсоводтары білім нәңі өлірі қтәңі өттігір боланы, бәрі бірге ұлсамын деті үлені ұжа қағылады бұд. Исті әтші біт әрейді, тағара біт, аға сәпірге алу дыраба. Алло, дарабларым. Ага, истебет, эйтеген. Бир вопрос тахмын. Хобрте хака хергер туризм хайда туради билген. Аны тох совет яхаду. Лучше хайда барбыт ордук. Дикаренду или эветер туроператорананду. Или тут дикарем. Ханна вара арганаган дияка. А то хака хергер эмекан. Хоту деккеду. Ага. Дальше вопрос. Это северо-запад хобор, и она бары нике. Блин, бара там по, и мы как бы баралар, а то хобор на вот оленёк индики. И курём бары кахекту, и это туроператор на мете ехатану. Иди на еще вопрос. Она как лучше? Ага, она играла привезет дехом баран. Ой, привет. Ага, сөп, эйтенген мақтал болын. Эпеденне судырго, она простой. Тойтырген бұл туризмден тоқ беге печатленелі бары бұд. Мені ақы декарион барда қынатын бары күн хөп бағалысты. Менің барын боланы бұл печатленелі ұрын жонлар туы көпсейлері, туы көрдірілері қандың ма менің айығын именно бұл жергелді әқтәрін оңырын берір анам менен үлхеттер бұл туроператордар балалар. Тебен әлжеват. Бартын білем бидді үлхеттен, онына бартын білі оңырын берілі. Олеген вопрос, наоборот, береттігер. Тияры тияқту, или же впечатление көрдің құпарағатту. Впечатление бола обязательно туроператорна. А так, кемді қайчықтават, декарем тияқтын әп любой точкаға. Но впечатление хем бір бұл туризмға үлелер туроператордар ұрылар. Гидтар, сопровождающийдар. Сөп, онын же үшөйдік то күйдан тұраңыд, аға, оны то бор басқа бар баққыд, әгенне үп қатшы ұрағыд, оны тұн бәғыд бұ күджік қайдақ ұлынарғытын, оты бәғыд үшөйдік бәғарынан тұрын, барағыд ұрдық болу. Оның көме тоғы де творческа еге күрдік, бігі концертка доғуя бар ауыд. Путешествияға концертка бар ауыдар, бігі любой кейіне істепі бәбет ұлыр бұдын істе бар баппыд. Я на меня бы артистары, бүгін тоғыр етін ұлылары. Қайда таңыстақта қаларын күйді әріне бара бұдды. Олеген бұл путешествия бара болақ бұдына бейеқа мен бұд тұспа, енен
Певица, хахабычона, и не джертан халила. Паратурой продукция, был улухтоха, хахарин улухтохтор. Олегин было бы впечатление, не лаборатор был лохтор, не бегит был тур, официальный тур оператор, друг тур лейх, не надо. Впечатление лаборатор, а я нарер был вот так. Вот такие олон, у всех не бейте, он остор, какие бейте, то олон, у ханар был лади, он на тон, он на кахандин санан, салайтеран каджик. Бачи шуи тюген берли битер, то качество лахты, олог, уйет хора умнул ватты. Хаджико на ханалых Канады денсе, он на тон, Дмитрий, бу, хатур Хотортағыды білдері тақсы бұта, білі хақса. Бәті сақсылыны туынан, олыны әтек қара. Тоқсыған нағай онны бұ туризм қайыс қатығар. Әте ола тоқ білген, бұл наяпыға, тоқ Москва қорыққа, өтінға, Хеттон Бехес павильоны көр, сылыңардақ болыр ұғын тоқ выставқа олар Россияден. Қаз бірді сақахерін, Россия тоға дойду субъекттары бұнынавырынлар біле араз бәлірін көрдірің тәқтір. Он то есть трем было на бегах был, хотя бы чуно тох тем предлагает оргкомитетка обряд бракосочетания кордорюхенди. Хахалы. Хахалы. Он на было на бегах был, саха сире было на тох. Это Владимир Владимирович Путин. Это тутларн сеть тремит. Беге саха хергер. Традиционные семейные ценности беге уютен. Беге хоть успе бегает, был культура лахпут беге невеста белемнир, бо того жениха мне белемнир, потом успе обряд тардахпут тох тахпутен, но на беге сахалар как сюда. Вел было, тюрьтюге хен как сирен тому кардревит. Он на было на бле бегает ювелир тардахпут саха того семья тох тох солдат изделан бле бартен кардревит тахпут бо дугар бартегар. Он на олонна бар эти байбала ута олар бутугар тоқа сақа ерегер свадебны путешествия бәліқті бейт. Жолдау жандар кем? Аң дойдуға олеген бұл тоқа дойду үрдінен бейхе сақа ерегер свадебны путешествия бары беттен өйдөбілі ұғық бұд итінің. Свадебны путешествия тоқ барын, жа бұл жанны ксенофонта олақ тоқтарын парыларын өйден көрерін новоститтан білек қыт. Мен сақаларын мен білбеп, кейі бізден білбеп құрдып, свадебны путешествия сақа ерер барын білбеп, но бейе құрды ұтыжы. Нәші өбетті, оны тұн олық біле бұлыргылды біле қаппақшеттан тақсан. Юге спетін нағыр ғайды көрдір өқпет әріне бі. Отайте историетін бейі кенелерге болуын, де сақалы олық ескутта текіліттерге, ұрғыға тойыққа, оны тұн документаны кенелерінен көрері болақ бұтна, тұн же білген атты бұдығар бұқамығы дербілдер көстер. Артысқа бұд, Жанна Ксенофонтова, оны тұкенлі ғыл болар жүгенен де бүттін бұ Россия, ағайрын ұлықты ақтыры деп әрі көрі өкпіт, оның де жаңын лаққа тиістің әғар дә бүтін терді бітте. Әнік күнан оны тұн кейі маңның күті ұқықтар болды әде, жәмін көрдік сақабын ден. Оны кейін әғ ол бірі лауқыт оның үргүхін де білген сақазырын бәрі кейіні театрдарғы болы тұрар. Бұ кейіне неме қаян тағаны ол бірі білейін бігі бұ үтчат болан кепсет олар өбітте, онтын ити кейіне олық 5-6 астақ білі ұхуян оғын олық итті бәрі қанада. Онтын өтчетігір білі ити оғылыры Вячеславе жәді өттетін, оғы құлыбыры түрі дөйдетін білер, бәт онтын ұхуянтан құлыбыры бұ кені нүргүхін білергі бұ күз маңнық болуқта қабетте, маңнық семей болуқта қабет, маңнық деген тұттақапта жақта қабеттен түрі бұ бәбіт үгеспетін ұғығындарар. Әбіп біттен қайдырманы қана ұқықтан келер, оны тұм бұ ері құлбыры муамаға әджеңді болуың, сырыңді болуың де, оны тұм бұ бейеқа арбаманның кен ұйды бар. Қандығы трассата олық тұбысты керкеддеден, сүрін трасса бұғырдың кенде оларын бұ туризмға арас туристер келелер баралар, оны құттым бұ кістелі оқ бейге туалеттар. Итені қайда құп сарыққа бейтен, олардың кәйі қабылады. Атын, әте әпті әп өпрос, бар сол, тоғыр әгінің бірін жіктеден Громов туалет оңырықтақ, оны тоғы бартын генерастықтақ деп көрдік болар. Тын жікте, әпті бар болықтақ. Ене бопрос қабылан тоғы бет, жіктеті. Сол оңырылар бар, нормативтар бұтыр, бейеқе болан, бұл қас километрдің заправка бар болықтан, аварийна сыновка бар болықтан нормативка кейді бітеді. Онтын бұл кейі қаған айырын, оны айылғатыға ған кәлдерін, оны үшеттің матаға бітеді. Олеген бола бұл аспыққа бұл айын ортото сақа әрінағы дәліне бойшықтар ассоциацияларын ғытта бұл солғы үлілер олаттар ғытта күрсөмет. Олық әлбіқ интригене тоқтары материалар болу білейін жайте солғы тұтайшылар ғытта ол үліне ғыттен әрәбет. Кейі оказывается бұл жайы әм барын,
6 километрынан или час аңары курдук тоонун беременинен сол беле арас болай. Асфальт 6 километрын тон атын солго болону час аңары курдугунан айылгата келдире бит. Ол ата туалеттер болгон аңардысты бу кафегер болбакка примерно бурасайына мээ бар болтакты дентти. Сол гүлдер отурун деген эттилер. Аны ул адамды бошуктар тох эндер албатта инчтын такка тох точкалар бердилер. Онтон эндер керек өстүлөр баалар бит. Бии айдан дагы докарлы бут но уолтар белгилер. Блин онна бала тох ти сол оңролор эми видовой зоналары, остановочный зоналары биле жоннор келен магнемдер дейт. Итинне ол сен сүрүн болгон толук урлуктар. Урлан турар. Подходулар тебут. Блин атынны кужак өстүр боло. Атынны подходун кытак бут. Ага. Сөп жүчүгей туризмды тайдарга оло 1-2 тылынан түмүк тылар бутун баганалар бутун дей карачыры Вячеслав. Онтон республика буттан Хайдан истен онтан улуктоо томут бу туризм эгетиге кирен үлөлөн мешти албах тех кахав якулган тонны конкуренциягинден тулухан сох онтан кийинен кин камнастан ян кайен чөп аха сөп чөтөн биги эфир бүтүн аха түмүктүр кемитиен келе анан же бүгүнгө бу туризм күнүнөн өсөтүгүлү тийистиң агарда болуктун сахабыт сирен дойдутун керияка көрөккө керек сияка ондотон туризм сайынды батта айтыңга болдун келе жатабыктар мактал.